Omo kondisi penting kakak. Subama tongke kai torbonono subana buino hamjak ma tongke kai torbonono hamjak na buino khairok ma tongke kai torbonono khairok na Norma tongke kai torbonono rena Kata hambai जों mana sonjana bagai siang jompui bazar takajola ke jompui je office tong mani ke takajola je office tong mani a duita mi logoi pura kale ko collection khaimani जों total maka 56000 59000 269 টাকা পয়লা hambai na जों sin takajola bai sin jompui bazar ni je sini khachuksa dipra sarongno sini mana sonjana hamjagai Puramsu kalik sungsuno khai rahoka जों tahu munai sonjana je or mamani sungkono yapar kelangai kita sini je content creator rok tongmai rok director rok baksa dai roka je hamjak ibon thul theke budakha tabu bisal ni QR ro budakha aro 9500 hai 64 hai ta dan dor ho nang jotono tabu obol sungkono hena ber khai bai thangchinai mai belai ngaro belai no hambai an khanti bo ani je friend rok an je dolok suba homa bagi bor homa belai ga bike lay hambai tei sini jombojola takajola ni lukurong no to sana kong kurikya kaida ni office ni sini sar madam sono bo sana kong kurikya boro busuk na ji sini manai sono hamza ge boro busuk chuba kha boro ni suba mong bai ni sen busuk kamu 59000 haimang kha ge belai na hambai sini sar madam sono tei sini jombojola takajola kha gana kha ham lukurong no tei ang koinai tei kaisa last kok sini manai sonjana jimiya जों bus kanggo haike manai sonjana hai alka je kun bemar kon ngi kelai tongkha जों bon hai patient ta sa case ma pika ke जों ma ken suba phinai abun जों jotono khoksa khongi mani nobo abun जों jotono tiar tong nangnai जों ko sini khoksa ke suba ke sini so dolak khai tong ase pane share pa khaji nang bukha tongi rime pano bun thukti ban tinjon lon suba na abuno jotono ma ke agoglanyai next hobo joton tiar tong busuk rangka kak tam spesa जों अचुबा चुमा माने abo sini rango kaka 59000 abo nok na hamari nong suba mukuri ke sungkino 59000 जीवन फन कारि मैया साजा जका तिनटा hambai asai sul baik jo jako do norok je tini oro patient nainan thaimani omni condition ke bomting baikha tini to patient no nanyo family lukha onek serious rang pisa ta binangnai abno sini khagana lukurong panyam sungo bini bagai cinta mado maka phalanya ta mole onek serious no ko phani pakanga no mokol mu pikogana nai peka after serious abno jeng mani khok khong bena ting se tu bagoi jeng egragai matalang laisinai tabuk nang telang na phano ranga su yago khlai pheko abo telang ka te buya hakung buyang nai ne telang hangka sel kobang ka telang ka sel tai hamesa tu haya kahang ka nai aro 3 min 2 min khaibe serai serai pheke jana tabuk thang ka rang soni bisinga adang matang thana hini yo tabuk no ko patient kulajak abono khoksa ka chuba khanche kuma phayo abono khoksa khokje je mamani khoksa khongni pano sing ta sab chuba laene ko munai sanjana na abono konya mu sungo chuba lain chi lu ko na ko sini ko khagana ti prasarong Jadi apa no ani koi mo tonai belai no hamai maya porang pula no sini jombojola takajola hati ni khagana lukurong no tei sini takajola jombojola hati ai jiko office ni sar madam sono
norni hamsa mano kharu mane misi kisi tini sini manai sondana no sung rang rupi maka 59,279 sung rupi maka kabo norni hamsa mano nang kamari sinong coba susus abo norni coba sukuri ke sung kino jaga am sung rang rupi maka kamu itu sung bus kang abo mahikino sung coba lainai sini manai sondana no coba mahikino sung amo sini nasi mung kanai tei ke foto sung sampai jatuh no sampai jatuh no